Assalamualaikum Beb, apa kabar semuanya? Kembali lagi di channel aku. Jangan lupa untuk kalian yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu, tekan loncengnya, kemudian share ke media sosial yang kalian punya. Kali ini aku mau bikin peyek udang. Apa aja bahan-bahannya? Tonton sampai selesai ya Beb. Nah, ini dia peyek udang yang sudah jadi, rasanya enak, gurih, dan kriuk. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Annyeong.